je vois le ciel accoster la terre sur la ligne d'horizon. Au-delà de ce découpage élémentaire, je voudrais discerner la part du ciel qui entre en terre. Par ce regard tendu, je mets un comble à l'imagination de leur contact. Et progressivement, je perds l'illusion de partage trop clair. Illusion qui durcit la surface des choses, les enferme dans un contour et fait croire à leur juxtaposition. Mon insistance creuse la ligne et l'horizon que je voyais jusque-là comme le simple profil de la terre sur le ciel vibre. De l'épaisseur s'immisce à l'interface de ces deux mondes. L'observation intensive des franges recompose une géographie nouvelle, où la terre et le ciel n'ont d'autre qualité que celle acquise par leur mitoyenneté, comme si toutes les qualités sensibles ne pouvaient apparaître que dans cette unique épaisseur du monde, celle où les milieux et les choses se touchent dans un impressionnant tumulte. Le ciel et la terre ne prendraient donc forme et texture qu'aux endroits où la matière de l'un et celle de l'autre seraient mises en émoi par leur proximité. Je vois le ciel accoster la terre sur la ligne d'horizon. Au-delà de ce découpage élémentaire, je voudrais discerner la part du ciel qui entre en terre. Par ce regard tendu, je mets un comble à l'imagination de leur contact, et progressivement, je perds l'illusion de partage trop clair, illusion qui durcit la surface des choses, je vois le ciel accoster les enferme la terre dans un contour et fait croire à leur juxtaposition. Au-delà de ce découpage mon élémentaire, se creuse la ligne, je voudrais discerner que je voyais jusque-là comme le simple profil de la terre sur le ciel vibre. De l'épaisseur s'immisce à l'interface de ces deux mondes. Je mets un comble à l'imagination de leur contact. L'observation intensive des franges, je perds l'illusion des passages trop clairs. Une géographie nouvelle où la terre et le ciel n'ont d'autre qualité que celle acquise par leur mitoyenneté. Les enferme dans un contour. Comme si toutes les qualités sensibles à leur juxtaposition ne pouvaient apparaître que dans cette unique épaisseur du monde. Mon insistance creuse la ligne et les choses et l'horizon dans un impressionnant que je voyais jusque-là comme le simple profil de la terre sur le ciel. Donc forme et texture qu'aux endroits où la matière de l'épaisseur s'immisce à l'interface de ces deux mondes. Par leur je vois le ciel accoster la terre sur la ligne d'horizon. Recompose de une géographie nouvelle. Je voudrais discerner la part du ciel qui entre d'autres en qualités terre. Que celle acquise tendu, par leur mitoyenneté. Je mets un comble à l'imagination comme de si leur toutes contact. Les qualités sensibles et progressivement, ne pouvaient apparaître je l'illusion de partage trop que dans clair. Cette unique épaisseur illusion du monde. Qui durcit la surface des choses. Celle où les milieux les et les choses dans se un touchent. Et fait croire dans à un leur juxtaposition. Tumulte. Mon je vois le ciel accoster la terre et la terre ne prendrait donc forme que je ni voyais jusque-là comme le simple qu'aux endroits profil de la terre où la matière de l'un et celle de l'autre de serait mise en émoi à l'interface par je vois le ciel accoster la terre sur la ligne d'horizon. Au-delà de ce observation intensive tendu, des franges, je voudrais discerner la part du ciel qui je mets un comble terre, à l'imagination de leur regard d'autres qualités que celle et progressivement, à l'imagination de leur je contact, perds l'illusion des passages si trop clairs. Progressivement, sensible, je perds l'illusion de durcir la surface des choses. Illusion qui les enferme dans un contour où les milieux les enferment dans un contour à leur juxtaposition. Je vois le ciel accoster la terre, creuse la ligne sur la ligne d'horizon que je voyais jusque-là au-delà de ce découpage élémentaire de la terre
sur le droit de discerner la part du ciel à l'interface qui entre en paix. De l'épaisseur sinistre à l'interface de ces deux mondes. Par ce regard tendu, l'observation intensive des franges, je mets en compte à l'imagination de leur une géographie nouvelle. Et progressivement, où la terre et le ciel, je perds l'illusion d'autres passages plus clairs que celle acquise, illusion, soyez aussi la surface des choses. Comme si tous les enfers sur la ligne d'horizon compose une géographie au-delà de ce découpage inter le ciel n'ont d'autre je voudrais discerner la part du ciel qui entre en terre. Je vois le ciel par ce regard tendu, je mets en cours la l'imagination de leur que dans cette unique épaisseur du progressivement sert l'illusion de partage chose et se touche l'illusion qui vient ainsi la surface des choses les enferme dans un ciel et la terre et fait croire à leur juxtaposition qu'aux endroits où la matière de l'un insistance que visualise l'horizon que je voyais jusque-là comme le sombre profil de la terre sur le ciel ou la terre et le ciel de l'épaisseur sinistre à l'interface de ces deux mondes. Les enferme dans un contour comme si toutes les qualités sensibles faisaient croire. L'observation intensive des franges recompose une géographie nouvelle où la terre et le ciel n'ont d'autres qualités que celles acquises par leur mitoyenneté. Comme si toutes les qualités sensibles ne pouvaient apparaître que dans cette unique épaisseur du monde, celle où les milieux où les choses se touchent dans un impressionnant tumulte. Le ciel et la terre ne prendraient donc forme et texture qu'aux endroits où la matière de l'un et celle de l'autre seraient mises en émoi par leur proximité. Comme si toutes les qualités sensibles ne pouvaient apparaître que dans cette unique épaisseur du monde. Celle où les milieux et les choses se touchent dans un impressionnant tumulte.